Agung. Tetuek wakéné mai ka tengahing alas. Nggih. Ngalih bulan suci. Ada. Kuwata tan nyelawang kita wong pawes lisan apa tedasa nama. Mantri, mantri. Ada mantri. Ini si mantri aja, Mang. Eh, sampean jadi apa? Sing sampean tenyor, kan, apa? Sampean tuh. Sampean jadi apa? Siapa sampean? Nah, sampean jadi apa? Kok pakaian kayak gini? Wah, Mas Ci sing ngerti nih. Aji mah nih. Mas, Mas, saya ini ajak Ci joh melenan. Jalan. Oke, apa dong? Alas tenget. Wana gesing. Wana gesing. Tuh, betene misi tulisan. Apa tuh? Pemulung dilarang masuk. Wah, itu kayang tuh baca, Ci. Nah, tulen tuh. Jagalah kebersihan, jangan membuang sampah sembarangan, karena bisa mengotori lingkungan hutan ini. Pakin kamu, yuk. Amin. Ini, ini, yuk. Ini, ini. Jago aja tan nyelawan kita wong pawesri. Sang apa kita dasa nama? Tadi aku nih. Tadi apa nih? Di galuh sih. Iya, ane galuh ngap, Ding. Ada galuh kene nas jebret. Nas, nas bin Prabu. Oh, saya tadi nas mangku tuh. Nah. Mangku sing mabuk ke panggung, mangku ni mejang jumah. Oh, mejang. Ngono, ngono di mangku ni, mangku ni, mangku ciciang sing tadi. Ye. Tiang. Ada repot. Hah? Ada repot. Repot apa? Ada repot ya ni. Sing. Sibuk. Sing. Jadi tulung jep. Ngudiang ni. Gagas jite jep beri sajan kok. Anjing wis nyanyah ni. Ih, taluh cancokor sih. Milu sih. Ngudiang. Gagas jit. Nah, mangku minum. Yén jit mangku sedeng seger luung gagas jitné. Aduh, aduh, wéh, aduh, lato-lato tamplak, oh. Ini apa lato-lato? Cang. Cing. Aku ada tanya lawan kita wong pawes di sana apa tedasa nama. Mantri, mantri. Oh, ada mantri. Ini si mantri kan? Nah, ini malunya. Jadi misi mantri gitu. Iya. Nyén, nyul. Nyén. Apa kadén? Satuang cai uli tuni sing angkali nanake buka gelah. Nah. Hai. Hai. Injek belakang bangun. Bang Udian nih. Yén kéto cang milu. Udah, udah, udah bergaul jak ya. Bawa kencangnya maru lengkong. Apa? Cara bisa ngelalahin? Masa? Hai. Ih. Kok bisa gitu? Coba cang gitu. Aduh. Kan ini kayaknya ya. Iya, lek ini buruk ngeliat sing serem bumi. Adi sing kéweh serem. Adi kéweh. Kéngkéngan serem. Mara pesu ngelekas ngelekat. Oh. Aduh. Besok ajang keliung ya, Bang. Itu ngeliat dulunya. Oh, gitu, gitu. Kan Mandeg ka kuluk sing bani ulun-ulun. Adi sing. Mengkéngkénang mah, para pesu ke bapak. Eko ngeliat di mana ya? Langsung kuluké milu, kuluké béncong. Acong. Eko berubah. Abrakadabra. Mandeg ka kuluk ulun-ulun. Inggih. Apa? Béncong. Béncong nih. Sedelia kan bedak beli és. Beli és ke anu, és apa? Aqua dingin ke Circle K. Beli apa, beli és lagi ngelih? Kok tumbén cang ninggal liak beli és? Muruk ngeliak jani di pempatan, di pempatan mau misi Circle K jani, itu muruk ngeliak. Berarti dia siapa namanya? Hah? Siapa? Cois. Hah? Cois. Apa sih? Cek kantin nah. Balsem ya, bon Cino. Apa balsem GPU? Oh, mau balsem mau di mana? Busan ya, nguman GPU. Wah, aneh lenang nih. Oyong dulu nah. Iya. Oke, Jo. Kita ngecek kamar mandi ini misi ya. Tahu aja ngecek kamar mandi. Kenapa? Cois. Ayo, yo. Cois. Ya? Berapa nomor BH-nya? Nomor WA, BH. W, W, WA, WA. BH. Nana, berapa nomor wo-nya? Aduh, W, WhatsApp. Hah? WhatsApp. Ini bos udah gede, mai. WhatsApp. Rabies ya? Rabies. Bosnya mengandung paracetamol. Rabies. Pas apa ngandung paracetamol? Ih, sengak. Paling ngalih teh kebus paracetamol ini. Mengandung paracetamol. Aduh. Ayo, liang ibu. Magending, ya. Magending. Nah, bisa magending. Sing. Sing ini, sing ini, sing ini. Magending. Nyelang-nyelang jek ya, wé, oh. Di mani kéngéng nah, nyak duanya. Oke. Pang sing ning uyuh mapayas. Hah? Ni kan pemenganggo lamak ajak dua ni. Bener. Nah, pang nyak nyambung lamak ajak gelung ané. Terus? Muané sing perlu mapayas. Apa, Ngon? Pelangkiran izin. Ini pelangkiran, ini sangat lucu gitu. Bali bagus, teja beli ngerayu tiang. Rayuan Baliné gombang, ngaé tiang melayang-layang. Beli bagus, teja beli ngerayu tiang. Asik. Rayuan Baliné gombang, ngaé tiang jatuh hati. Empuk. Kemudian nih. Jangan. Enggak. Empuk. Kecak. Ayo mengecak empuk. Ci nawang sing perbedaan janger jak kecak, ayo. Oke. Yén kecak tuh kéné, yén janger tuh kéné, oh. Oh, coba nyanyi. Sautin, sautin. Nyanyi, nyanyi. Wih, apa mana tuh? Aduh, mana, mana? Apa? Mesti kaki ngelelok. Wih. Nih, munyi. Apa? Munyi deh. Munyi nih, Len. Keke. Apa nyu, apa nyu, apa nyu? Asané ngendih muncuk né cenik santai. Apa? Ané mula kelemahan anak muani. Anak muani, muani né cara beli. Mada nakal yén nepukin bajang binal, binal, binal. Potongan ejit ke sintal, sintal, sintal. Jalan batis né ngontal. Ngaé menghayal otaké tralalala. Beliké paningalan beliné nakal. Objekné tolih beli ya masih bengal. Suba Ia kenal, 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 lantas ajak tralalala. Eh, stop, Li. Aji nyep-nyep bahangan. Eh, ini baru. Nak lo, eh, nak lo. Apa? Wéh. Nulungang gedebong payasin. Ih, mamanya. Meh. Berapa bulan ini hamilnya? Udah lama dia, udah lama. Aku apa jangan gitu nanti keguguran. Berapa bulan? Udah 14 tahun. Ah, aku mana? Entar dulu, entar tanya dulu. Siapa nama, siapa namanya? 3 bulan paling mekeluk kan. Siapa namanya? Namaku Ayu. Oh. Ayu aja apa ada kepanjangan? Ayu Sinta. Sinta siapa? Sindawang. Sinta Andang anaknya. Eh, Ayu, yuk, yuk, yuk. Ya, gini dia. Kok Ayu begini, kenapa Ayu? Itu nengok-nengok dia. Ya, eh, yuk. Nak apa? Nak kemudian jemak gaé jumah. Nah, aku dulu di rumah dulu aku jadi peragawati dulu. Oh, dulu peragawati. Ya, dulu aku juara di kelas, aku ranking 10 terus. Oh, ranking 10, berapa jumlah siswanya? 11. Yang satu ndak naik itu. Aku udah dulu. Hati-hati nak jalan. Sapa dulu penonton, hai, gitu nah. Hai. Wah, belum. Eh. Meh. Coba hadap, coba hadap ke sana, ke belakang. Ini kenapa belakangnya? Ini ndak bisa negul kelod. Jadi ndak pakai tali rapia, pegat ya. Aku diikat terus. Kan gitu dia. Ini mana? Ini mana seken deh. Oh, oh. Ini udah USG. Udah, udah. Pas tadi rumah gitu sedang gini dokternya, tut, tut. Langsung tuh dokternya, "Suara apa itu?" Gitu dia. Eh. Nyata ngentut. Kaget anakmu, mau keprek gitu, man. Seken ngentut. Eh, boleh. Eh, udah USG, udah. Udah, ya. Apa kelaminnya? Apa kelaminnya? Nggak mungkin. Entutku bau, orang aku makan Rinso terus. Oh, nah. Gajah, gajah panak nih, koné. Oh? Gajah. Laki apa perempuan? Ini anaknya besok pasti dongkang. Kok gitu? Ya, terus dia tadi malam bunyi dia gini nengok, berapa dapat, berapa dapat gitu ya. Oh, dikira, oh, kadang nak gajah panak nih. Ini tuh. Sakit, no, sakit. Meh, meh. Oh, bisa nyanyi, bisa nyanyi, bisa nyanyi. Mengenying, mengenying. Oh, ini ada kebin. Ida Déwa Agung Putra. Aduh. Padahal pakaian sudah berubah, jalannya masih. Aduh. Adi, adi raja cara balang sangit. Eh, tepuk ni, segerang aja. Eh, toleh ni. Hanya mau udang, hanya, hanya. Maman. Ani maman. Maman. Raja. Dok, ikwan, mihingan mulu ni anak kakak saya, aja. Eh, ni, apa je nak mangku ni? Weh, genit kau nak cari no. Eh, enak kuku, kuku. Ngoyong genit. Eh, nyaman, ini nyaman. Iya. Ya, ini ampun, Wan. Ah. Ini, oh. Tadi juan, penyeruan. Lo kok mongeng, mongeng? Pogeng. Anak lo penyeruan nyaman, lo pogeng. Pogeng. Eh, mau pogeng, pogeng. Dia sing ngerti, mana? Lo mongkek. Oh, mongkek. Oh, menyeruan. Ada tadi pogeng. Menyeruan. Eh, cara tedung i windu ini. Iunya nih, pengen makan lu. Nyemak kancut. Kégén aja nyemak kancut. Hanya. Ini ada yang kebersihan. Pak, konek suun, Pak, calon, ben premon, Pak. Paman Agung. Apa? Agung. Langsung, langsung mukna. Dak, dak, Maman, dak. Eh, siapa kau? Eh, raja, raja nih, raja. Beta raja, raja. Oh, raja toh? Tuh, kau ribut-ribut, aku pingin kentut. Eh, dengarkan, dengarkan baik-baik. Suaranya begini, begini. Gini suaranya. Eh, tegas nih, ayo, bat-bat nih. Ada ning ngentut kan ngoyong. Raja aku di. Ih, sajong sap, raja, raja. Sekarang. Mata keris, raja aja keris, ah. Eh. Nah. Nah. Nah, nah, kéngkén raja. Kéweh nih, Mak Kancut. Adi. Ay, ngomong aja. Sini, Adi. Maan tunangan jegég jani kalau bencong. Yang anu raja karpet kan ini. Sekenang masuk. Adi kita aja beli matur nah. Mai, mai. Eh, eh, pentil muncukné pang nyak kekeh. Adi. Iya. Ada mati, malah muncul mati. Nih, mati. Ngayang, ngayang. Ini aja sing siap. Sing siap kena rayuan nih. Gendingan bayuné. Uyang-uyang batis cangé. Batis apa uyang-uyang? Nasi uyang-uyangan. Nasi uyang-uyangan batisé. Nasi. Hai, cewek. Cewek. Iya. Eh, eh. Kenapa, Narjo, kenapi? Cincin. Batis cang jejekné. Oh, bener ya, Kak. Yo kesakitan nih. Sorry, Jo. Ampun nang cokor nih, Bagong Putra jak-jak. Napi nih, jejek? Ampun nih, jak-jak. Pangengan amor. Dadi yang kau ngerayu jani nah, ngerayu cewek jegég-jegég nah. Nah. Nyak, nyak, nah. Nah. Hai, cewek. Iya. Mi kok nah. Nah. Anjing, anjing, mi ayu gending, nah. Gending wajib nih. Nah. Bikel-bikel, alé jak miongé. Miong gedé-gedé. Eh, Pak Bajing. Meong-meong, alé nyami uli. Yang bikul alé minum. Bikul lengah nyanyi. Mama ganti janiné. Tadi mah ganti uli pidan dong, eh. Sira nikah mah ganti. Pak uli pidan mula. Nak mula kita meong-meong, alé nya bikul. Sing anu bikul-bikul. Weh, badung seken genit no. Ini ngaplak ancang seken genit nih. Sudah mau nak baru, nih baru bisa ngelias tuh. Apa masuk ajiané? Nyi bisa ngeliak. Nih, tuh malah kaplak inyo. Jangan bisa ngipi jelek-jelek. Jelek-jelek ipi nih, no. Tahu. Sira niki rauh malih, sira. Wah, ibun gelah rauh nih, ibun gelah. Oh, terus, terus, Tali pisan ya, ibun lah. Menang dagang hati nih. Kadang nak mémé teko. Eh. Aduh, ngapalang mantra ni. Weh. Ngapalang mantra mengganggu. Adi, adi, adi. Liwat umi ni. Oh, genit julu. Genit julu. Mahangku. Mabanjing, mabanjing, ha. Ah. Mabading. Kumisé mabading. Nah. Om kesamu, suamu. Nah, udah niki makta misi makta kéné. Bin namplak nih, Bin. Yang gedeg masa ngikutin tuh aja. Ngap. Aduh, pemakelo. Nih, Pak uling ijo nih. Ah. Pak uling ijo. Siapa? Pak, Mas. Saya dari Madura. Oh, Mas dari Madura. Ya, saya jual sate di Senggol Gianyar. Mang dia Mas ngadi mihom mihom. Adi kemandro, Adi? No. Ya, satenya ada laku-laku, coba jadi jero mangku saja. Oh, cita-citanya jadi jero mangku. Cita-cita jero mangku, dulu jualan sate dak laku-laku, sekarang jualan mantra. Ini belajar mantra. Om Aditya Siya Param Jyoti dak ketijan nama sute. Sudah hafal dari kemarin. Sudah hafal? Sudah hafal, tapi tidak bisa memantra. Adi, tidak punya pura, tidak punya pura saya. Wah, mani bang deh puranya. Percaya bang ini pura. Pura apa bang ini? Cang liung ngapura cuma. Eh, sampean jadi apa? Sing sampean penyor kan ada. Sampean tuh. Sampean jadi apa? Siapa sampean? Nah, sampean jadi apa? Kok pakaian kayak gini? Wah, Mas Ci sing ngerti nih. Haji Mas nih. Mas, Mas, saya ini ajak ci joh melenan. Joh dah engken. Kamu ini jual sate. Jual sate, saya ini raja, raja. Oh, kalau kamu jadi raja, saya jadi Patih Agung saja. Agung. Ah, nah. Ini setruk, ini sing. Oh, Patih Agung, Patih Agung. Nyau. Oh, Patih Agung aja. Pak, Mak Mananom. Hah? Mak Mananom. Apa? Patih. Mak Mananom. Patih Anom, Mak Mananom. Ini kalau bencong-bencong jadi apa? Eh? Kalau aku jadi Patih Agung, ini putri. Jadi putri. Putri. Putri raja ini. Putri Duyung. Kalau itu jadi Putri Hiu. Ya, ini putrinya. Itu Bibi Inye, Bibi Inye kacang namanya. Sini kacang. Ini kulitnya. Cuaku. Oh, bisa aja. Kengken, Agung. Ulun prasangga titiang tangkil ring linggih Ratu. Men kengken. Drama, drama, drama. Drama, drama gong, drama gong. Sing ngoyong gitu tuh, bir ke leles. Wénten raris titiang. Saru nih, saru. Ane gitu kan. Suba taén kenuntut Patih Agung. Sing, sing, sing. Yang pamit. Yang pamit. Yan suba Agung, Bang. Jeg praga. Jeg praga. Pragat, pragat punapi? Pragat punapi, Ratu Gusti Patih? Eh! Lawan. Bibi. Dung Nyai. Ngagih. Mitra ngajak waké. Makin dumun. Sira nika dia jadi. Sing ngidang-ngidang nyelepang. Cung sing misi sol. Agung, nak mula kéné apa jalané? Cara nyogok tain kebo. Eh, cai Patih Agung. Eh, sesuak bungut cainé. Nyén orang ci dot mamitra ajak ci. Nyén kalawan tuh. Belum, belum. Bibi ada nak kita bisa gondol rumah langsung. Panas basang. Aduh. Itu, itu. Mriki. Ini pasien. Paman Agung. Wus jama nika Paman Agung. Mriki nak, ring ija niki sétra. Kemudian. Niki Kak, tanam dia hidup-hidup. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Apa judul prémboné? Ingat, Patih Agung. Matur ring Ida Déwa. Nyén orang ci Patih Agung. Ini Patih Agung, Patih Agung. Né Patih Raja ciné. Cina né. Kunci. Nah. Patih Agung matur. Agung Putra, jak Prameswari. Agung Putra. Pang kéné mara gelah demen. Agung Istri. Nah, ya. Titiang Paman Agung. Agung Putra. Kéngkén Agung. Agung Istri. Tapi Paman. Agung Putra. Aning roh. Sut, sut, sut. Aning nyongke Mas Amat. Ulian nyai babak barang waktunya. Nah, bin, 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 bin. Agung Istri. Nggih. Agung Putra. Nah. Takonang masih Agung Putra, milu babak. Bapak. Apa wae bapak? Wéh, nyebut. Mangku deh. Kumai lu kupu. Lén mula entut iyané kelawan entut waké. Iya entut wakéné munyiné, iya entut iyané. Niki wau nyak, ha. Tuni di belakang. Kadén tiang ada kuluk magonggang. Kéngkén. Né ngentut. Munyiné lén. Paling kali itu ada kuluk magonggang. Ternyata munyi entut ini cara kuluk magonggang. Langsung yo ngulah entut. Ah. Wah. Nénén prémo, nénén entut judul liu. Entut mah sehat loh. Amprung. Amprung. Jani kéné. Kéngkén Agung. Tetuek wakéné mai ke tengahing alas. Nggih. Ngalih bulan suci. Ada. Engké lek kumat. Stroke. Mati, mati. Kadén bisa go, kéto di rumah. Sun kéto langsung sing nu. Oh, ternyata ané ajak ngorta sing nu. Sing, sing kéto, nah. Kéné ngomong kacang lupa kulit. Mangkin dumun jero anak lanang, nak napi pacang karereh mriki? Malih celana tiang niki. Niki, durung celana niki. Terus doang niki. Aduh, Dan, Dan, pamit ya. Nggih. Ya. Tiang mriki nak ngrereh ulam suci. Oh, ulam suci. Sapisanan ngrereh putran Ida Anak Agung. Sira? Agung iki. Dumun waktu kari alit iringa maboros iriki ring tengahing wana, raris palas sareng Ida Dwagung. Mangkin jero mriki ka mabiyasane ka wana gesing. Nggih. Kan Dwagung istri. Nggih. Mangkin ten bangin margi pacang budal ke bangin Dwagung istri. Sila. Niki sampun jatma sane ngusak wana. Yang jagi pacang ngrereh mriki napi kepacara, napi pacang wenten atur mriki, napi canang, napi laklak tape, napi teman-teman, napi mriki, kan bangin di jero mriki, wenten sira mriki. Nyeng lah alas ini. Titiang sampun mriki sane ngemit. Pidan nyai taen nyertifikatang alas. Wenten sertifikat. Kemudian nyai ngangken. Tiang sane nuwenan mriki, titiang niki wong samar mriki, niki ring wana gesing. Oh, ada sing samar bencong. Akeh bencong. Wong samar. Inggih. Menik. Niki sane kepandung titiang. Wenten alit niki mriki bakta titiang. Ya. Ning putrane Ida Anak Agung gedhe kan. Dong ne putrane Ida Anak Agung pidan Dwagung Putra jadi dadi Dwagung Istri. Uling taun kuda pancih benia. Pidan nak muani ne tepuk. Mangkin. Jani jak saget suba kéné. Idih. Dan jaketan Ratu. Kacang lupa kulit, Nyai. Mangkin sapuniki, yang jagi pacang kayun ulam suci, aturang napi sapatutné niki. Wau ambil ulam suci, ambil niki Dwagung Istri dados bakta budal ring puriang. Nah, puniki nyanan atuké. Titiang dumun Dwagung tiangé mawali ka puriang. Inggih. Tiang dadi jaminan. Oh, kénten. Rahina bénjang mawali tiang rauh, titiang naura penebusan malih. Ah, kénten, sampun ada pitunas titiang riki, sampun Ratu ngawag-ngawag mriki. Bénjang, bénjang titiang makta pamarisuda bumi. Oh, nggih. Lah makané sida wana kertih puniki kajaga sananing sarwa mentik, sananing sarwa buron sida riki jangkep. Oh, sadaging salah, mana becik batu mawali. Oh, nggih, durus, durus niki ambil bakta budal, Ratu menang niki nggih. Bakta nung serana napi ja patut luir niki. Nah, mani kan biin, man. Nggih, durus. Né dadi jaminan. Cang jamin itu, cang perkosanya, nah. Dan pokoknya jani kéné, ida kal ajak titiang budal ka puri. Nggih. Kal bersih upapira makejang benehné kal apa dan pemendak. Inggih. Benehné langsung gaénang ané penyapsap au. Pang begitu lantas ajak mai ka wana bin ngaturang tanda pampura, pingalih ngaturang banten pamegasan. Sadurung niki pacang ambil niki bakta puri matur, Ratu Ida Dané sareng sami, kan, ya, Inggih, Ratu Ida Dané para semeton sareng sami, kangkat kadi asapunika titiang prasida nagingin ayah-ayah mangkin. Niki nak wantah. Titiang Héngén. Titiang Panjul. Titiang Badung Weding. Titiang Dék Cici. Sarengin penabuh duéné ngaturang parama suksma, nglungsur pamit malarapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ngiring.